Shanora baby sa to. Hey. Un placer pa boso ta aki nan awe sigur den mi bario ku sa ke ta una ku malanta di unda mabin anto sigur ku si malanta un malansa un cancion ku ta bisa como cuminsa como lanta y y ta algo algo bonito pa haci como un persona cu ta biba den un bario asina ki Cerro Patrishi cu ta Cerro Patrishi cu no ta tin mucho mal bon nomber den tempo na ya y manera cu boso sa Jajaman semper ta usa e bario pa hende sa di unda mi ta bin. Ami mester skibi mi kantikanan, ami Jajaman mester skibi su kantikanan, ta lokual ku mi mes a mak mei, ta e ta un true story, anto mi souiso mi kier a gradisí tambe e producer, Rey de Producer ku a graba esaki, anto sin lubida esun ku a graba e video clip, a Ruben Films, un brother ku nos a lanta for chikitu, for day one e ta ku mi, anto si laga afó e kolaborashon ku mi a hasi ku un tremendo talento yòn bibá na Hulanda, Ren Official. Ta manda un shoutout p'e desde Aruba bo sa caba ruman hopi cos candela ta bay bin sea asina ey. Oh sigur cu si mene cu hopi ne sa mi tin basta tempo serio serio mi ta bay haci di esaki ta mi di cuatro aña serio serio den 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 music y e cancion cu mi ta bay cu cu mi a caba di lansa yama Joaquin Tacubo e ta un palabra hopi fuerte cu por relate cu basta hende fonan. Y mi sa cu hopi hende lo feel, hopi hende lo feel. Mi ta kere cu e palabra so ta bisa pa su mes, Joaquin ta cu bo. Pasobra tin bia bo ta kere net e persona cu ta den bo banda no ta cu bo di berdad, pero ya, dor cu bo ta cana cu nan y den scondi bo no sa kico ta nan intencion y nan pensamento. Anto p'esei mi a bin ku e palabra aki, Joaquin ta ku bo. Mi sa ku lo e por relate ku basta hende ei fonan, manera ku mi a kai menshoná. I e ta un palabra fuerte no, e ta un palabra fuerte ku mi sa ku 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 hopi hende, hopi hende, e lo touch hopi hende i hopi hende lo connect ku mi i komprendé kiko mi ta splikando den e kantika tambe ku e tema asoki. Sa mi ruman, hende mes ta ta duna nan aktuashon ke men nan mes ta duna bo e e e e ke men e manera ku nan ta trata bo, e manera ku nan ta anda ku bo mes ta duna bo e señal di ki tipo di persona nan ta. Bo comprende? Y awor kinan cu hopi hende sa cu un hende cu a keda, un hende, un brother so a keda banda mi y souiso mi tin mas brother tambe cu no ta bibando awor actualmente na Aruba, nan sa kinan ta, mi no tin cu menciona nan nomber, hopi love pa bosonan y awor kinan ta un un persona so ta den mi banda, un persona so ta den mi banda. Actualmente pa Aruba sa Jajaman no tin nun manager awor kinanan, Jajaman ta riba su mes, riba su chest, manera cu Jajaman ta splica y y y y ya. Jajaman ta welcome pa pa ken ku ke traha ku Jajaman, nos tei, nos tei, porta ta abrí i i i pa nos make things happen no, bo komprende? I ya, esei te, esei te. Loke bo ke menshoná, Jajaman tin un proyekto basta kandela pending, pero nos mas pronto, mas dilanti nos lo duna mas detaye riba esaki. Mi ta bezig ta planeando pa bai otro luna, mi ta biahando pa un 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 tremendo proyekto, mene ku Jajaman a bisa, mi no ta bisa masha, ta un sorpresa Aruba, wak bo ta kla. Paso pronto boso lo tende ki tipo di proyecto Jajaman ta bezig cune y keremi cu hopi hende lo bay keda asombra. Locual cu Jajaman ta bezig cune e Urban Scene no ta no ta mucho gusta, no ta no tin no tin e atencion adecua ainda ki bou nan na Aruba pa pele, pero asina esey mes no ta no ta no ta kita ami di di keda pusha mi cantica pasobra ta algo mi ta gusta y hopi hende sa cu Jajaman semper lo splica con nan ril. I mi ta keda pusha pasobra un dia mi sa ku ku e koke lo bai bira algo grandi i si no pega na Aruba mi sa ku mi tin Boneiru, mi tin Kòrsou, Hulanda i sin Aruba Aruba bo mester sa ku Jajaman tin followers kaba na Boneiru, na Kòrsou i na Hulanda ke men pronto si tur kos kana bon Jajaman ta ku bosonan sigur ku si pa duna show. Danki na boso persona tambe.